Ханнык бағар де ис барарынын интерьерге барсар кыргыбай тигилях түннік сабыта ситерен котором берер. Үте күнен күнді көрәтчілер ағыс эфирга сақа сатабатағы соқтары бүйіні берені мен София Наумова ұйтабын. Бұ асырда бейге күгін сайын бұ дептігер ұйыр ханнык түннік сабыта барсарын онына бұ кенники мода болбут шебе шик тен стилях түннік сабытын туғынан кәпсетеяқ бет. Бүгін мен ұлжыты кәлім урбанит, бейте финансист иделях кынан баран сүреген сүветінен де буманны кыргыбай түннік сабыларын тигер урбанит Саргылана Шестакова кәлім. Үте күнен Саргылана. Үте күнен. Де Саргылана бизнес леди күне қайдақ сағалнары ионна. Ән күн бүгін туық ұрасына алақыны де бұ андай дугабилер бизнесмен Джек Мадзе тигер манны кыргыбай түннік сабыларын тигер ұрасына алақынды. Я андай дугабилдер Джек Ма, бизнесмен, түндігер, түндік сабытын тігерден улаққан, хамай улаққан ұрасанам болар бұллады. Тоғады дәққа, арай кені арай мехазақа статағына, бұхамай андай дугабилдер улаққан маркетплейска, уже бренд Саргы Крылова тақсывы болар. Так что онтан бизнес леди хаседдата алтан арчаска хағаланар. Обязательно утренняя зарядка тан хағалыбын. Вот. Теоннан тан хеттан арго жо оғовын кытта девететтен тақсавыт осколағай дәвен оғовын. Себе онтан же бу Саргы МБН госслужба олалайбетейін финансисы дәләкін онтан же бу исей гетігер хайдақ үктеміккені амбастан туақтан сағаламытай. Бу ис эйгете мин олохпор, де бу самай мин бэйэм ейим болар, хамай мин бу олоум тухары хаман испит, де наконец-то тибит эйгем. Вот. А так кро огордах биттен нар истенеретим, истенербин сөбүлүретим. Онтон бу тыгынча 2019 сылга ИП регистрацияланам барамын. Наха үрбүтү молох бир басты целым бастыкы кирилегер ытынным диганавытым. Вот. Онтон бен текстильный мастерской мене болан. Бу текстиль тик-тик битинен хагалавытым. Бу маннык постельное белье ларитик битим баста. Бу билигин да тигевин. Бу булана в стиле шебешик, олох сүз брыгын хлопактан, натуральный кругба барыта. Вот. На кругы войди. Ага. Бу маннык тоо тик битпин эме тухтах бэте остурелах, тоо де така бидде ханга жылга панайму үлели хыджамын. Чугас жамбар же подарок кэджэндым. Он на атыластым, а рекордах бұна наға чуей, просто әмері ұшалақ, күржувалақ күддік, бәті ұрахан бай сыналақ, постеліне білі атылас бұтым. Дон тон он тукай бұн, арген көр бүтім доғар, олық тағаны сүйіз бұрген хлопак болматаға бейт, сұрылы бұтым күрдік, түйін ұтыя аттаққа барыта олық салют күрдік, синтетика. Онын наға қомай бұтым, наға бұтым, бұ, хайдақ бұ маннық үчігей, деннях качественный хлопактан постельное белье мен бир дойдулахтар бар хайта гаретиге ханам на хакель бите атылы ханам на хакель бите онна доступная цена на били ценалар на хавера хаттарди натуральный га турецкая мен манник наборда вот онна де истенер мен хагалавитым бу например подидиальник бу былыргылы чувей бай маннык барта натуральный кругу балах. Онна вулана былыр мин кыра огар дахпіне бу тух болар. Тимяхтях болар. Эте. Подидиальник. Чувей бай тимяхтях. Онна вулана ихняғы шовтарын бартын французский закрытый шовынан тигевин. То есть бытыры таңас бытырыхе көстювет маннык бастан тахаттан онтан еттен. Бу маннык тухтары де чувей байтык бэм хамай мечтай давыт, астынар, тухтах дизайнах бэм барытын аяммын, придумайдамын, инстаграмма бар, страничка бар, тагар бар, сразу
тухтар закастар тиен кэлбиттере. Унна джон нук үлэвин сағылавыты мичугай байтык. Унна бұланы все этимете бизнес-инкубатор дистанционной резидена болбутум, сразу и пыбын регистрациялынан баран. Бұт тоғы дедаққа панайму хүрбеттен тақса ғылыбға үлілі әвіккейі, әме сразу қарабастаңғыттан бұрысты ипы әйгетігер күратып пынақсыяр. Олеген бұл ұлақын мақталбын тедеқпін бағарабын бизнес-инкубаторға. Сағыланан тонже бұл ипігін ариян баранғын ән қайдақча туақтан ағылан керен бар бүккіні. Тұтам асына тылыс бүтінду, әбетер амбастан жа қайдақ ағылан мұдай? Амбастан бұллағына 2-тінші онағы сылға дебейін оғылыр бұн көрәрі бүн үләбеттен орай бұтым. Наха хөбілүр үлілағытым дегіне. Госслужбаға, уже 15 сылы бұл үлілағыт сүліптен бар бұтым. Онны бұллағына все-таки әме атын ұрасаналақ бұллағым де. Нар онны үлілі олырымын, ол үлебер ол үлілі олырымын алтығар әтім ипылары күтті. Онны нар ханыр әтім бұл наха құрсым да, өйдіғ да, үшкетті жұнна ұраты қайдық әнік сұғыларын, задачаларын үшкет байтық толар бұттыра болылар деймін. Олығын бұлағына біле страховой увольнение кәнттен страховой стажым үппәтен деймін. Центр занятости города Якутска барамын учет көтір бұтым. Онны бұлағына менеджердар үшкет байтық арай үшкет байманық тұқытаревіт реклама. Что именно программа поддержки будущих предпринимателей Денбаребит, финансовая поддержка Лырларевит. Вот. Он на конкурс, как это мункай бытым, он на финансово сюзбе он тэнчал бытым. Именно он на тух регистрация ИП, там тух хабартыгар береллер. Вот именно ол хачи игер болохтах. Онан бастан туран, конечно, бу швейная машинка лымытым. Полупрофессиональный, конечно, профессиональный бол батах, но полупрофессиональный учей бае машинка. Эвит олох уже кас он тохсу сылтаныла бидде даганы Капыры гырбаққа чөй байты гүлелі хиттер. Онна бұллағына аверлог лымытым, онна халбыт қатшытынан бұллағына тоқыл бұтым, таңас. Потому что таңас мені бұл барыта күрғывалақ, инің болан, хин ұраққан хоғыз. Сәп, Антон, білігін үлі қамыта қайда сағалынары сарғылан, бұл материал талыттанду, әбетерді бұғыттанду, әбетерді бұл хақас керердіттен? Бастан, конечно, заказ керердіттен ағыланар. Михас ұрыялар, ватсапқа ұрыялар, әбетер телефонлықтарын дәғіп, әбетер директқа ұрыдақтарына сразу ол заказшысыбын күтті әбәсті әбін. Онына бастытын тұран наличие бар таңыстарым қатысқатын ұйтабын. Таңыстар бұн ұжы Новосибирскайтан Стартекс текстильный оптовай мағағынтан заказтавытым, олен таңағым бар. Ол қатысқаларын ұйпытым кәндеттен кені хөбіләуі дөңін талар. Ол кәндеттен бұллағына біленге түннүктер размердары барыта раз-раз. Олен именно кені түннүгін иенін барытын ұйтабын, ұғынуын, тұғын кәтеттейін, аға кейінгін, барытын ұйтабын, карниға түгі ұғыннағын. Онына жа ол размердарын, еннерін барытын ұлан барамын, де чөй байдық үйірі көті тегевін. Онтан тіге меніне, конечно, күрияр боллағым де. Оны күрия меніне боллағына, вообще бұл маған таңыстан, мен обязательно маған таңысты бұл шторалар бұл. Олеген бастан бұл маңнық беремелі боллағы бұл маңнық заготовкалары оғырын көрігевін. Бұл, например, ламбрикен маңнара. Маңнық заготовки, еті штора оттатуғар бар маңны неме заготовкалан көрігевін. Джонтон. Ол өңнәқ, именно ұрғыдақ таңағын күрген барамын, тағылан керен барамын өрек көті. Сарғылана, беге ағыз фир күләлейбіт, оны күрәшілер біт ұйталылар, және бұл верандаға қанның материалылағы түнік сабыта барсығын сөйтелілер. Оны тінде ән тұқтен сөйбелең әдей. Верандаға хлопақтан басығын хүм. Ага, хлопок, дегенде нараға бар сатин, бяз, хлопковая полотно, қалың соғыз хлопок та бар.
Эбетер шелк, атлас, вообще хайдах багарар гынан. Блинеха хайка хайдах багарар гынан. Тем утон, где бу кыгын болун, где бу сайым болун, где билигин сас, жақа хайкалар, где бу түнік бұт сабығытын олартар кәметтеген кәлі, кыгынгыттан сайыны олартабыт. Онуға жам, бу сайын қанлық материаллақ түнік сабығылара ордук дейін топсараллары, онна бу күні келлерелері, әведер күні келлербәктері. Ота зағарадына де боллағына, син бир сөрүн хоус болар, квартира тагар. Олеген жаманна хайкалар бәйлерин бағаларынан, бәйлерин фантазияларынан, даже хлопак таңағынан гостинайга да тегек көхіп дияны. Мы вообще хлопагын ағыблятым. Вот. А квартира боллағына, конечно, ден аға ғылый батын, күн сырдыға ағара кетбәтін ден, де ұтыяр қосқа оңен блэкаут үчігей, әбетер римский шторы ден бар, әбетер рулонный шторы ден бар. Онтон ағыр зонаға хем бір бұ бәм тегерім күрді кеннік үчігей байы позитивнай, крағывай хлопактан шторалары сөбелемеді. Саргылана бу бик көрәтчевт эсэйтар, бу жекурскай көрәттан лөн таңағы хантан алық көрәуі дейлер? Лөн таңағы көрәт таңағы атылыр мағағыннаргар баллар. Я кутюриега бар, калибрига бар. Вот. Обычно мен онтылы ачывын. Онна по Чернышевского әме үчей бай мағағын бар. Оптавай аңартақ. Онны дағыны бар болатчы. Сәп, онда жабу білігін кәнінікі шы бір шықтен стил мода болан тұраржы. Бұ стил атыттарттан изюмін ката, ұратыта тоққа тарай. Шы бір шық стил ұратыта осынан ғырды күчігай байы өңнергі позитивнай. Бұ бұллағына дегінен көрдіққо олық бұлыргі бағайы винтажнай ғамайгыннер стил. Ол ғынан баран тұғынча 900 алғон ғылға әрі ғаңа бар бұл бұта. Английский дизайнер Рэйчел Эшвелл айбыт стиля, именно как английская деревня дем болар. Бұ, например, обязательно бұл ламбрикеннах болар, штора. Бұ бұллағына үшой байы хлопак, осыны мен наға үйрен білбітім российский хлопак наға чүгей качестволақ бұл бұл білеген. Олық тарды баттағыны, краската да ғулы бат. Бұл обязательно үсі аксессуары гарманны күшой байы романтичный бантиктақ болар. Бұл бантига кружевалақ, онна бұл оборочкалақ. Бұл штора дизайнын бәм айбытым. Онта, конечно, майгынылар, балар олгынан бара, о маннык штора дизайнега бәм кейбетін. Онна білігіннар почти үксетін маннык теге ғыджавын. Отчауна же бұ шебі шик тен стил бұт ұратыта дейін бұ әбіғат ламбаркеннақ болар, бұ маннык... Аға, бантиктардақ, аксессуардақ, кружевалақ, кружевата натуральнай да болуғын хөп, атында нейлон да, капрон да болуғын хөп, онна бұ рюши и эти оборочки. Саргылана, бұ маннык түнік сабытын тіктен бағалақ керанар қолы бұр төг материалы атылығын өбей. Қолы бұр бұ лүйен да болуын, бұ материалы да болуын. Төг материалына адан, қолы бұр бұ маннык түнік қабытын тігерге. Аға, бұ болағына бұ штора стандартны түнік каналлақ, ұғына метр ағығын, кәтеті 3 метрі ламбрикена тұспаянар. Бұ маннык ойулақ, принтақ таңас где-то 3 метрі нады болар. Маған таңаға 2 метрі нады болар, онына күруғы бата алтаңар. Тоғы дедеқа манна 3 метрі, манна балтыралы метрі, бұ манна онына бұл кергелігер әметі келдер, күружыба, бантигар. Күружыба бұл шебішік стилі ордық тұпсырар, кергетер бұғылақты. Бұл қас бейбді түннік сабыта, бұл манны күружыбалақ тен болырды, бәтер бұл стилге атын-атын болын епті. Атын-атын болуын хөп. Мен бұллағына бәйім теге олырон мұн қайдағыра үшой байы тұқтар келелдер. Әйгелер, мұнық тұқтар. И хорох бантигар даже
маннык жемчук курдук огуролуу. Огуролуукка десеп, арагына даже огуролак кружева бар билеген атыга. Осейнен для фантазии, для романтики олох нага үчүгэ стиль. Бу биге себир керечбит ыйтар, балтара метрелях бу утьертаңызга утьертаңыз тигең дөде. Балтараспалка утьертаңыз тигең дөде. Оны эгин кантан булуктар небей холовар. Мен буланы Instagram нахпын, текстиль Саргы Крылова ден. Инстаграм страница бар, директка дағаны, комментарийка да ғыру еқтірін хөп. Әбетер, прямо телефонның ұқтірін хөп, ватсапты ұқтірін хөп. Ағыз 9-10-түет, 9-6-та, 4-дөнхетті, 9-10-үс нөмірім. Экрамытығар бұл страництан көйінне. Сырғыланы, онтан жа бұл ағыр сүйтбітігер бұл лөн, чепчеки материаллары материаллардан түнүк сабытын туттарай поллакпытна жа утер хоспутугар ханнык түнүк сабытын сүбөлөң этей холор билген блокау дегендер баалар же аны утер хоско ханнык түнүк сабыты утер хоско всё-таки хырдык оюлах эветер вообще однотонный блокауту белемет. Эветер нага-нага ну караңганы ингин хөбләп улактарын, например, детская ингин коскода, ого караңаттан ингин куттан ингин хөбләде. Олеген нага нук туга хух, просто портьерные материалы, даже хлопагнан тигек кагат. Унна мен булана тухтен бир рагошканы рыйдым для себя. Рагошканан даже нага чүгей, нага кере тухтахсарывт. Спальный хоско именно штура. Просто манник себе каюлах не. У манник диван, диван не хабыта, бо мне барата рагушка. А бо арий халин хоспо лахти? Ага, бо рагушка. Чугай бай тангас, просто бастан атылахан баран, кинене суюх канада чугайдик. Чугайдик курдох канада, онна кытыларын барытын аверлок, эветер зигзагты ханады, потому что нага сыйырлар. А так, ол кәннеттен олох неприхотливая хох суярка, тарырка. Бу боланы стиль Прованс. Шейбишик бол батах, Прованс бол тух. Стильный. Ага, стильный. Шейбишик хырдык. Ага, чуэй, ага. Саргаланын тонче бу, жақтар манны керене айар боллағына, кене майгыта сигілете, олого көрігіте хайдақ боларый. Эм бу таңас тиге кыттаныла олгонлар иде ду. Мен бу бем эйгевинен таңас жарыктан жарыктан ых кыттаныла бу дедер олорон үлелек кыттаныла майгым сигирим олгонлар иде. Ага, уже атыны толкуйдабыт. Нар барыта сырдыгы, творчества, оны чуэй бай крагывай толкуйдубын. Оны вулана кихи олоу көрүйте мен аға олар яребит. Олеген сүбәлекпін бағарабын, кәрең ардардағыны, күстәк әрден нұрбұттағыны, осайынан сөбілір жарқытынан, бәғіт таптыр үләғітінен жарқытаны қытынады. Тоғы дедаққа бұл кеге олығын тұқарын нарулар ер. Бұл хүрбі хаскар қамның әмі романы ақтаққына, литератураны, ақтаққына атынны көйдігін, онты түрден саскар ол жы романы ақтаққына уже олог атынны кылынар әбеккен. Так что кеге олығын тұқары олар енер. Қолуыр кейне де көрдік көне онлық жи, оты таскар көрбік кейнеген, бұл қасым әйліңнан екетсіден көрдік көне атынлық көрір болаған дейм. Антон жа, бұл істен оларын төм өзгестегіне, тұғы толкөйдігіні. О, мен чумпуға олог істеммеппін. Обычно, онтан, если девер жонны менен бар болақтырына, студентларым там, скулай өріне олар мен, мәйді мәрібін нар тұқтақ оларын өрін YouTube істевін, наушниктақ, музыканы істербін наға өвілуін. Именно бұл стиль бар бастар, классическай музыканы істевін. Отчығына ең үсі ғуқтар көрдіктар, бұл классическай музыка. Онна, тігер бен олық нар үшіге сұрдық настроение лақтық тігер бен, үйрі көті оларын,
Олеген қайда қаре бәрілер бағалақ. Тоғы дедіқа ұлбыт, шторалар бұн ұлбыт, там покрывалы, все ласкутнеген покрывалы тегевейін, бұл пастельное белье да болын, тоқта болын ұлбыт керен ардарым, заказчицаларым наға чүгей отзыв хұриен олық үйірділдер. Наға үйіребін. Саргылан тон бен, оға жаңын түйе істенер тегіне, бұл әбітер бұл кәнеке аралына дейтін де? Оға жаңын істенер әтім. Бұл тұртағыты иен... Мамам Елена Николаевна Крылова ден, оленькіне атынан бренд мұна атта, өтім Крылатая фамилия Елена Крылова у нее, олен Сарга Крылова ден бренд нақпын, бен фамилиям Шестакова ден. Бұға тұртағыта мамам Миха үхіз класқа тік біт білі тұқпын көддірді. Бұлыр болатын бі көрәд дақпытына тұқпарына кидашқа бар болатшы де, ғыттыққа. Накидашка бар болатчы. Жол готовы накидашка нылам мын. Тағынан барытын бесердавыт әтім. Онына ұлан кружыва теген бербіт әтім. Тупсара. Олықта ұмынан кәсіпен, оның мамам оны тағарам барын әтір. Қая бұл олық өз классының ұлы түкпі тәвік кілді де. Қата оны көрімін. Бәм да соғы бұтым ұмынан кәвістам де. Онтан де өр бай олық үйбеттен тақсағыл. Тишина болан барын әміске бұл. Өтчіғына бұл жәм саңаны сағалыр дек қасөп, қағандағаны қойыт бол батақ дейін әтіңді? Қағанда қойыт бол батақ. Бұл білі бизнес инкубаторға бастан тей біттер, өреп біттере чүгей байтык. Фокус проден үшей байы консалтинговай ұсайынан тұқ парелт организация. Олар үшей байтык босқой өреттер біттере, онынно фокус проға тұқтар бизнес инкубатордар. Оннар әкірдіқ піне барта әдір оғылыр. Сүрбәләқтір, жат сило тұттақтар. Ха, мұй астақтары, мен әйіппен яна бұтым. Ну, үйренім барам мұн ана бұтым. Олық тұқтан да құттаныман, састақпы тіңін демен. Кем бір бәғіт бұл баға санағытын, ұра санағытын толыры сатан. Тұғы дедіққа кейі Онна олығы жүгейдік жолуақтық, сұрдықтық жүгейдік олар ұққынады. Онна бұл үйренер қағында қойып бол батақ болылаға жүр? Үйренер қағында қойып бол батақ мен күн айы түгімі ханғаны білебін обязательно. Дәжі бұл, допустим, қанды көрі күнгі түгірі ханғаны біл батақ біне қомайығын, онна ұтыйо менден обязательно көрібін. Білігін жүгейден интернет бар. Информацияны әлбіқ. Саргылана, бұл бейгі көрәш ербіт ұйталар, бұл материал өттінен ұллаққа білігін бренд дейін бар дөделілер? Материал өттінен ұллаққа білігін бренд дейін. Бұрны бренд дейін. Ага, каждый дизайнер бәті, как бы... Тренд дейлер. Ага, атын бренд нақ. Оннық нағаннық бренд дейіні білбәппін. Бен брендім, например, Тинькова, Ивановская текстильная фабрика, Россия болар. Тоғы деді қайты корейска еңін хлопақтары, даже американска еңін хлопақтары ұрытылан көрбітін. Кәтеті метр онәрі түгіншаттың тақсығын алақ, еңін онлықтан еңін теге жүтім. Оғының теге меніне біле сарбақтамын суян көрбітін, просто краскатын аға барар еңіне біт. Олеген прямо тоқ бар зарубежный бар түшуге идеяна баппын. Бұғамай өбіләбітін бұ Ивановская фабрика меха. Оны лентаңға қолыбыр тегерге амбастан суен барын тегеғанде? Да. Оны түні қабытығыр инекін ағанды? Да. Лену обязательно хуябын. Тоғы дәкі білі түгін көрігін оны составнегін. Там білі қас крадысқы хуйылуқтағы неген түгінін барыты сұрулар. Оны көрігін қанны көрі таңағы суябын, қанны көрі хуйбаппын. Например, бұ Бұл хлопағы хуйба тағам, тоғы дәкі тұға составнеге оның көте. Сөп, Саргылана, береме біт күрі қалылам, оның оқам, бұл аң дөйтуға бұл интернет мағандыргеген тұқсар бағана барды, тұлғастық. Наға баға сана алақпын. Білген бастығы баға сана балбереске тұқсар. Оны тұқсар бұн білген товар бұн мұнын әдіп. Білімінен әдіп. Бәем теген, оны көгім көмілі
Теп, ага, саргалана, джа бюгин, бис булан биги бери витигар киттибиккар мақтана бит, ага, айя кайсы дағаны бу айар улагар ситихилері бағара бит, ага, эсте дағаны қас бирди джекерген алхатын энтик биттіннюктерин сабыта кергете турдыннар, сырдыгы ыраха ағалыннар. Ага, күнді көрөтчілер манан сақастабатаға суқтахары, ага сфирга биятин летен тимуктюр сарсын көрсеққа дери.